Dann beginnen wir. Alors, on va commencer. On va bientôt lancer la traduction. Je vous souhaite le bienvenu. Ich heiße Sie ganz herzlich willkommen bei der DGAP, der Deutschen Gesellschaft für Auswärtige Politik, zur der Veranstaltung zur grenzüberschreitenden Mobilität. Mein Name ist Jakob Ross. Ich arbeite im Frankreich-Programm. Je travaille dans le programme France sur le monitoring des relations transfrontalières, zu den grenzüberschreitenden Beziehungen. Et je vous souhaite le bienvenu donc à nos référents et au public. Alors, einige technische Hinweise. Sie können jetzt die Dolmetschung wählen. Die Veranstaltung wird zweisprachig stattfinden. Vous pouvez maintenant choisir la traduction. Notre événement va être traduit en simultané. Et je vous invite à choisir un des deux canaux, français ou allemand, donc, pour suivre l'événement en complet. Bitte wählen Sie einen Kanal für die Dolmetschung. Als weiteren Hinweis möchte ich Sie bitten, Ihre Mikrofone stumm geschaltet zu lassen, auch an unsere Referentinnen und Referenten, wenn sie nicht sprechen. Sie können Fragen technischer Natur stellen in unserem Chat, den unsere Mitarbeiter und Mitarbeiterinnen beantworten Ihnen das gerne. Fragen zur Veranstaltung möchte ich Sie auch bitten, uns im Chat zu stellen. Wir werden diese Fragen dann gesammelt aufnehmen und am Ende der Veranstaltung an unsere Referentinnen und Referenten weitergeben. So viel zur technischen Seite. Ich freue mich noch einmal über Ihr Interesse an dem deutschen und deutsch-französischen Schienenverkehr, am europäischen Schienenverkehr. Ein Thema, das in den vergangenen Wochen viel Aufmerksamkeit bekommen hat. Ich gebe zu, vielleicht habe ich ein bisschen einen Tunnelblick aktuell, da wir in den vergangenen Monaten zu diesem Thema gearbeitet haben. Aber vielleicht anekdotisch, immerhin ist Ende August der deutsche Bundespräsident Frank-Walter Steinmeier erstmals in seiner Amtszeit mit dem Zug zu einem Staatsbesuch gereist. Die Reise von Herrn Steinmeier ging zwar nicht nach Frankreich, sondern nach Tschechien, aber das Thema des grenzüberschreitenden Zugverkehrs gewinnt aktuell in vielen EU-Mitgliedstaaten, so auch in Frankreich und in Deutschland, an Bedeutung. Der grenzüberschreitende Schienenverkehr in Europa oder genauer zwischen Deutschland und Frankreich ist auch das Thema einer Analyse, die wir im Frankreich-Programm der Deutschen Gesellschaft für Auswärtige Politik in den vergangenen Wochen auf der Grundlage vieler Hintergrundgespräche erarbeitet haben. Erlauben Sie mir den Hinweis, dass diese Studie im Laufe der Woche veröffentlicht wird und Sie dazu gerne auf unserer Website Ausschau halten können. Wir hatten Anfang Juli bereits im Rahmen des Monitoring-Projekts zur grenzüberschreitenden Zusammenarbeit eine Veranstaltung. Damals ging es um einen Rückblick auf die krisenhafte Situation zu Beginn der Pandemie im vergangenen Jahr, in den ersten Monaten der Covid-Pandemie. Ich glaube, man kann sagen, dass auch heute noch die Pandemie die grenzüberschreitenden Beziehungen zwischen beiden Ländern beeinflusst, auch in der Mobilität. Aber es steht auch zunehmend die Frage im Raum, was man aus der Krise lernen kann, wie sich in Zukunft die Zusammenarbeit verbessern lässt und dringlich eben auch die Frage, was sich aus der Ausnahmesituation und den Verfehlungen lernen lässt. Eine Fragestellung, die mir in den Hintergrundgesprächen sehr oft begegnet ist, war, wie lässt sich die Zusammenarbeit zwischen den Grenzregionen im Mobilitätsbereich von den Grenzregionen auf deutscher und französischer Seite in die Hauptstädte und auch nach Brüssel besser abstimmen und effizienter gemeinsam gestalten. Mit Blick auf diese Fragestellung freue ich mich deshalb heute sehr, Ihnen unsere Referentinnen und Referenten vorzustellen. Und zwar beginnen wir mit Frau Evelyn Isinger. Frau Isinger arbeitet in der Region Grand Est, auf französischer Seite also, als Beauftragte für den grenzüberschreitenden Verkehr. Die Region Grand Est ist diejenige Region, die auf französischer Seite federführend die grenzüberschreitenden Beziehungen mit den 3 deutschen Bundesländern vorantreibt. Dank ihrer Funktion in der Region kennt Frau Isinger ihre deutschen Ansprechpartner sehr gut. Einer dieser Ansprechpartner, der gleich auch im Gespräch mit Frau Isinger zu hören sein wird, ist Herr Werner Schreiner. Er vertritt als Beauftragter für den grenzüberschreitenden Schienenverkehr die Ministerpräsidentin von Rheinland-Pfalz
und damit auch eines der 3 Bundesländer auf deutscher Seite, die eben in den grenzüberschreitenden Beziehungen vertreten sind. Herr Schreiner setzt sich seit Jahrzehnten für den Ausbau des Schienenverkehrs zwischen Deutschland und Frankreich ein und kennt das Thema entsprechend gut. Nach diesem Gespräch zu den Fortschritten in der deutsch-französischen Grenzregion werden wir Frau Depanay-Grunenberg begrüßen, die gerade noch auf dem Weg ins Europaparlament ist. Wir hoffen, dass sie sich gleich dazuschalten kann. Frau Anna Depanay-Grunenberg ist Europaabgeordnete der Grünen, kennt als Deutsch-Französin die Grenzregion sehr gut und als Mitglied des Verkehrsausschusses im EU-Parlament und Berichterstatterin des Parlaments für das Europäische Jahr der Schiene, das in diesem Jahr stattfindet, setzt sie sich auch für mehr grenzüberschreitende Zugverbindungen in Europa ein, hat mit ihrer Partei kürzlich ein Konzept für mehr Nachtzüge auf dem europäischen Kontinent vorgestellt. Anschließend und außerdem freue ich mich noch auf den Vortrag von Herrn Jérôme Jung und Herrn Cyril Cannot, die für das französische Bahntechnikunternehmen Alstom leitend das Projekt für grenzüberschreitende Regiolis-Züge betreuen. Dieses Projekt wurde Mitte Juli vorgestellt und von Frau Dreyer, der Ministerpräsidentin von Rheinland-Pfalz, die damals vor Ort war, wie auch Herr Schreiner, als Signal für Europa bezeichnet. Schließlich darf ich Ihnen noch die Moderatorin unserer Veranstaltung vorstellen, Frau Camille Henriot. Frau Henriot ist deutsch-französische Journalistin, kommt aus der Grenzregion und ist deshalb mit dem Thema der grenzüberschreitenden Zugverbindungen aus ihrem Alltag vertraut, hat aber auch in der Vergangenheit viele Recherchen und Artikel zu diesem Thema verfasst. Und damit, Camille, überlasse ich dir das Wort und freue mich auf spannende Vorträge und Diskussionen. Ja, herzlichen Dank, Jakob Ross. Bonjour à tous. Je vais m'exprimer aujourd'hui en français pour faciliter le travail d'interprétation. Je me présente, Camille Henriot, journaliste franco-allemande et journaliste qui travaille actuellement dans la région Grand Est. C'est ma région d'origine. Le Grand Est, donc une région transfrontalière. Pendant mes études et au cours de mes premières expériences professionnelles, j'ai eu l'occasion de passer beaucoup de temps outre-Rhin, en Allemagne, côté Berlin, mais aussi à Fribourg, donc plus au milieu transfrontalier. Et j'ai eu l'occasion d'avoir plusieurs expériences avec le transport ferroviaire transfrontalier, notamment la fameuse ligne qui existe maintenant depuis quelques temps, la ligne qui relie Strasbourg à Offenbourg, qui marche très bien aujourd'hui et qui est l'un des exemples de réussite en matière de transport ferroviaire transfrontalier en ce moment même dans le Grand Est. Bien sûr, il y a d'autres projets en cours que je vais mentionner, notamment le projet Colmar-Fribourg. Alors, c'est un projet qui doit être mis en place d'ici 2028. Et d'ici 2028, d'autres projets sont mis en place, toujours sur cette ligne Colmar et Fribourg, puisque la partie allemande qui se situe entre Fribourg et donc qui a bénéficié d'une électrification en 2019. Et en ce moment même, la ville de Colmar prépare actuellement un bus à haut niveau, tel que l'on peut le voir actuellement sur la ville de Metz, si vous connaissez Metz. Un bus à haut niveau qui permettra notamment de circuler beaucoup plus facilement entre Colmar et Brisac et donc de gagner fortement en termes de temps de trajet, puisque actuellement, pour se rendre entre Colmar et Fribourg ou Fribourg et Colmar, il faut compter environ 2 heures, ce qui est un temps de trajet relativement long. Et donc, c'est un projet qui se concrétisera d'ici 2028. Autre projet beaucoup plus récent et qui arrive beaucoup plus rapidement que Colmar et Fribourg, il s'agit de la ligne Metz-Trèves notamment, mais aussi de plusieurs autres lignes dont on aura l'occasion de parler au cours de ce webinaire avec Evelyn Essinger et Werner Schreiner qui nous détailleront un peu plus la mise en place de ce projet. Cette ligne Metz-Trèves, je reviens sur cette ligne puisque c'est une ligne que j'ai empruntée moi-même à l'occasion de mes études et aussi au cours d'un reportage sur lequel j'avais notamment rencontré M. Schreiner, qui était en 2019 en pleine négociation avec Alstom justement pour mettre en place ce projet. Et pour actuellement joindre ces deux villes, c'est-à-dire effectuer ce temps de trajet entre Metz et Trèves, il faut compter environ 1 heure et demie.
Et il y a 2 possibilités en semaine. La première possibilité, qui est la plus simple pour tous les étudiants et toutes les personnes qui souhaitent se rendre à Trèves en partant de Metz, c'est de prendre le train au départ de Metz, direction Luxembourg, et ensuite de descendre au Luxembourg et de changer de train. Donc il y a un changement de train au Luxembourg, direction Trèves. Donc là, le temps de trajet est relativement court. Il existe une autre possibilité. Cette fois-ci, c'est avec une ligne de bus. Le premier train entre Metz et Thionville. Ensuite, de Thionville à Perles, Perles qui est une ville transfrontalière en Sarre. Et ensuite, de Perles à Trèves, avec le dernier train, donc cette fois-ci côté allemand, donc le train côté allemand tout simplement. Et là, le temps de trajet est relativement long et ça a fait l'objet d'un reportage que l'on a diffusé au sein de notre cursus journalistique franco-allemand, et vous aurez l'occasion certainement de voir ce reportage au lendemain de ce webinaire. Donc, des exemples de lignes, des projets en cours d'ici 2025 ou 2028 pour la ligne Fribourg et Colmar, et toujours plein de questions sur ces projets, notamment sur les négociations pour la mise en place de ces 7 lignes transfrontalières que l'on attend d'ici 2025, mais aussi tout ce qui est technique, c'est-à-dire comment peut-on mettre en place un train transfrontalier, quelles sont les possibilités. On verra ça avec Alstom un peu plus tard. Mais pour l'instant, ce que je vous propose, on a 2 interlocuteurs qui nous font l'honneur d'être aujourd'hui dans notre réunion. Madame Evelyne Isinger, qui est justement conseillère régionale et qui est déléguée à la mobilité transfrontalière, qui pourra nous parler un peu plus des négociations. Mais aussi Werner Schreiner, qui est lui chargé des missions transfrontalières et missions franco-allemandes au sein du ministère de Rhénanie-Palatinat, donc rapproché de la ministre-présidente Manu Draya. Et il pourra nous expliquer un peu plus quelles sont les dernières mises en place, notamment la présentation en bref de la ligne transfrontalière entre Metz et Trèves, et la ligne, surtout le train le train tout simplement transfrontalier qui est prévu d'être mise en circulation très prochainement, donc d'ici fin 2024, début 2025. Et je laisse donc la parole à Madame Isinger pour revenir tout d'abord sur la mise en place de ce projet. Merci beaucoup. Bonjour à tous. Donc, je ne me présente plus puisque les présentations ont déjà été faites. Par contre, j'aimerais, avant d'introduire le sujet, présenter la région de manière un petit peu plus complète, car la région Grand Est bénéficie vraiment d'une situation transfrontalière unique en Europe. Et je crois que ça mérite d'être dit puisque nous sommes bordés par 4 pays, l'Allemagne, la Belgique, le Luxembourg et la Suisse. Nous avons 760 km de frontières et nous sommes également traversés par 4 eurocorridors qui permettent des transports ou des voyages transfrontaliers, mais également de faire du transit de marchandises et de personnes entre les principaux pôles générateurs de trafic de l'Union européenne. Vous dire aussi qu'au vu de cette situation très particulière et unique en Europe, de la région Grand Est, nous avons bien entendu des priorités d'intervention très fortes au niveau de la région par rapport à nos voisins et par rapport à nos partenaires. Donc, un des projets très importants pour nous, c'est le mass transit de voyageurs vers le Luxembourg. Donc, Madame Henriot vient de parler de Trèves et donc c'est vraiment dans un secteur voisin, mais également la Suisse. Mais j'aimerais tout de suite venir sur le projet qui nous intéresse tout particulièrement, à savoir le renforcement de 7 liaisons transfrontalières que nous coordonnons avec nos 3 Länder voisins, comme vous le savez, la Sarre, la Rhénanie-Palatinat, et j'en profite pour saluer mon partenaire Werner Schreiner, et puis bien sûr le Bade-Württemberg. Donc, pour mettre en place cet ambitieux et unique projet, là aussi un projet inédit
de renforcement des dessertes ferroviaires, donc des dessertes existantes, mais avec rupture de charge à la frontière, voire pas de transfert, pas de mobilité vers l'Allemagne. Cela nécessite, je dirais, un programme en 3 points essentiels. Déjà, pour cela, il faut du matériel roulant, donc un matériel roulant spécifique, donc transfrontalier, spécifiquement dédié à ces circulations. Donc, je pense qu'on reviendra plus tard sur la spécificité de ce matériel roulant qui a été construit spécialement en accord avec nos partenaires allemands. Mais il faut également un ambitieux et coûteux programme de remise en état du réseau ferré. Donc là, on pourrait croire que c'est un problème franco-français, mais en réalité, c'est un projet et une problématique qui concerne également nos amis allemands, puisque ce réseau ferré qui est aujourd'hui pas en très bon état sert justement de support pour ces fameuses dessertes transfrontalières. Et puis le dernier point, c'est une politique billettique et tarifaire qui soit intégrée, qui soit simplifiée et qui soit lisible de part et d'autre des deux pays, ou des deux pays. Je vais m'arrêter là pour donner aussi la parole à Monsieur Werner Schreiner qui pourra compléter s'il le souhaite. Ja, wenn das gewünscht wird, sage ich gern was. Hallo Frau Hiesinger. Wir arbeiten ja jetzt seit einigen Jahren gut und ganz zuverlässig miteinander. Und die grenzüberschreitenden Bahnverbindungen, das ist ein Kapitel für sich, denn zwischen Rheinland-Pfalz und Grand Est oder damals Région Alsace haben wir das ja schon im Jahre 1997 aufgesetzt. Wir feiern also am 1. März des kommenden Jahres den 25. Jahrestag der Wiedereröffnung der Grenzstrecke zwischen Winden und Wissembourg. Und wir haben im Jahre 2002 die Strecke von Wörth nach Lauterburg integriert. Immer mit Fahrzeugen, die am Grenzbahnhof dann wenden, aber mit Nutzung der betrieblichen Möglichkeiten bis zu den Grenzbahnhöfen. Und unser Ziel war es damals schon zu sagen, wie können wir Zugverbindungen nach Straßburg schaffen. Wir haben dann, weil der Präsident der Région Grand Est nur der Région Alsace bei einer Beschaffung von Triebwagen bei der Firma Alstom 10 grenzüberschreitende Triebwagen beschafft hat, nämlich X73-900. Und dann konnten wir zumindest mal an den Wochenenden durchgehende Zugverbindungen damals einführen. Jetzt kam ja dann die Bahnreform, die hat bei uns die Dinge alle etwas verändert. Wir haben europaweit Verkehrsleistungen ausgeschrieben bis in die Grenzregion. Wir hatten auf der anderen Seite immer noch die Kollegen von der SNCF, weil die Gesetzgebung dort so war. Und dann haben wir über die Jahre versucht, die Dinge doch gemeinsam weiterzuentwickeln. Und es gibt in der Tarifierung einen grenzüberschreitenden Wochenendtarif für die Zeitkarteninhaber der Verkehrsverbünde Karlsruhe und Verkehrsverbund Rhein-Neckar, der für 7 € das ganze Bereisen des Departements Bas-Rhin ermöglicht, alle Busse und Bahnen als Add-on auf unsere Fahrkarte. Wir haben, man kann natürlich dann auch die durchgehenden Züge nutzen. Also das sind so die ersten Entwicklungen, die wir gemacht haben, gemeinsam und auf deren Basis wir dann natürlich aufgesetzt haben. Und das Aufsetzen erfolgte, ich mache jetzt einen großen Sprung, im Jahre 2016. Seit der Zeit ist die Frau Hiesinger auch im Geschäft dabei. Als die Region Grand Est dann gesagt hat, wir möchten die grenzüberschreitenden Verkehre verbessern. Wir haben 2018 den ersten Vertrag zwischen Rheinland-Pfalz und der Region Grand Est abgeschlossen. Es folgte dann das Saarland, das beigetreten ist. Und es folgte dann der zweite Vertrag von Rheinland-Pfalz für die Strecke Trier-Metz. Und es folgte dann der dritte Vertrag, das war der von Baden-Württemberg.
Und um das alles etwas zu erleichtern, haben wir mal die Fahrzeuge alle in ein Paket gepackt. Jetzt weiß ja die Kollegin Isinger aus der Erfahrung, bei uns ist das nicht alles zentral organisiert. Das heißt, wir haben 3 Bundesländer mit ja, manchmal unterschiedlichen Vorstellungen und mit unterschiedlichen Anforderungen. Und meine Aufgabe ist es nicht, die Details zu machen. Wir haben in Rheinland-Pfalz 2 Zweckverbände. Meine Aufgabe ist es, für die Ministerpräsidentin dieses Projekt zum Laufen zu bringen in 2024, 2025. Und das ist die vordringliche Aufgabe, neben dem anderen, was ich da mit Schulen, Universitäten und sonst noch alles habe. Das ist ein anderes Thema. Und daran arbeiten wir. Und jetzt komme ich zurück auf die Einführung mit der Pandemie. Auch in der Pandemie haben wir gearbeitet. Wir haben uns zwar nicht getroffen, aber wir haben seit gut 1,5 Jahren quasi einen Jour fix, alle 14 Tage donnerstags oder freitags, in dem wir unsere Vertragsverhandlungen miteinander führen. Und wir haben große Sprünge gemacht, diesseits und jenseits der Grenze. Ich möchte gar nicht über das Fahrzeug sprechen, da kommen wir nachher noch dazu, sondern ich möchte zum Beispiel einfach über die Tatsache sprechen, dass mit dem Abschluss, mit dem Vertrag Grand Est, wir uns betrieblich komplett in die Hand der Region Grand Est begeben haben. Die Zweckverbände in Rheinland-Pfalz beschaffen nämlich keine grenzüberschreitend einsetzbaren Fahrzeuge mehr, sondern die Fahrzeuge kommen aus dem Pool der Region Grand Est und decken dann die Leistungen in Deutschland ab. Heute ist es ja so, die Region hat noch die alten X73-900, wo wir gesagt haben, da haben wir nicht genug Platz für die Fahrräder, da haben wir nicht genug Platz für die Fahrgäste. Deshalb müssen wir das Material ersetzen. Wir fahren mit deutschem Material, das zugelassen ist bis Wissembourg und Lauterburg. Und mit den französischen Zügen fahren wir die verschiedenen Einzelzüge, die es da auf den Strecken gibt. Und in Zukunft, und das ist ja das, was die Frau Isinger gesagt hat, wir haben 7 Strecken. Und auf diesen 7 Strecken wollen wir durchgehende Verbindungen einführen. Das heißt also ohne Umstieg und von Trier nach Metz. Die Strecke existiert ja heute nicht. Sie existiert nur bis Perl. Und in Perl kommt ein Busersatzverkehr. Aber die Region Grand Est hat sich ja entschlossen, die Strecke zu reaktivieren. Und wir haben uns da, das ist technisch eine der Schwierigkeiten. Wir können dort im Moment nur einen 2-Stunden-Takt fahren, aber mit einem Regionalexpress, weil die Regionalbahn Trier-Perl, die bleibt. Und darüber legen wir einen Regionalexpress, der dann nach Metz fährt. Und unser gemeinsames Ziel ist es dann auch dort irgendwann einen Stundentakt zu machen. Aber das hängt nicht, dass einer der Partner nicht will. Das hängt einfach an der Infrastruktur im Bahnhof Thionville. Und da muss man halt etwas Geduld haben. Und da auf dieser Strecke auch noch dann zwischen Metz und Thionville-Luxembourg die TGV verkehren, ist das dort kein einfaches. Also soweit mal einfach in einer Art Summary oder Zusammenfassung das, was wir auf den Weg gebracht haben. Dann können wir gerne über Verträge, Details und Sonstiges sprechen. Aber die Kollegin kann ja mal noch ergänzen, wenn sie noch was hat. J'ai une première question à poser par rapport au projet. Je pense que ça intéresse beaucoup de personnes. Les personnes veulent savoir tout simplement pourquoi la région Grand Est est à l'origine du projet. C'est-à-dire tout au départ, on sait que c'est un partenariat franco-allemand, mais pourquoi le Grand Est s'est prononcé pour être porteuse du projet en tant que région? Merci Madame Orion. Donc pourquoi on s'est porté volontaire pour ce projet? Déjà par rapport à la situation très particulière que je vous ai exprimée en introduction, nous avons vraiment une ADN transfrontalière
Et donc, nous travaillons en partenariat avec nos voisins allemands, mais également avec nos autres voisins. Alors, si effectivement, au niveau de Berlin et de Paris, il n'y a peut-être pas suffisamment de coopération, je peux vous assurer que sur la bande rhénane, la coopération est extrêmement accrue, extrêmement renforcée dans différents domaines. Et nous savons très bien que la mobilité est un levier pour l'ensemble de la coopération, pour une coopération économique, pour une coopération culturelle, pour une coopération consumériste tout simplement, ou de loisirs. Donc pour nous, il nous paraissait absolument évident que nous devions passer par un renforcement de nos dessertes ferroviaires existantes. Est-ce également lié finalement à l'augmentation du nombre de transfrontaliers, pas seulement sur l'espace luxembourgeois, qui est un espace où il y a énormément de transfrontaliers aujourd'hui, mais aussi sur l'espace franco-allemand duquel on parle actuellement? Alors, je dirais qu'au niveau des travailleurs transfrontaliers, le chiffre est plutôt stable puisque nous avons 45 000 travailleurs transfrontaliers qui se rendent quotidiennement en Allemagne, 170 000 au niveau du Grand Est. D'ailleurs, là aussi, c'est une particularité de la région Grand Est. Nos travailleurs transfrontaliers représentent 45% des travailleurs transfrontaliers au niveau de l'ensemble de la France. Donc, il y a d'une part la nécessité d'améliorer la mobilité pour les travailleurs transfrontaliers, également pour la mobilité pour le loisir, mais je vous parlais également de tout ce qui est mass transit, donc ça aussi c'est un élément qui est important. Et puis n'oublions pas que nous sommes aussi dans l'ère du développement durable, donc l'objectif aussi c'est d'avoir des dessertes qui soient attractives, qui soient compréhensibles et lisibles pour favoriser le report modal de la voiture vers le transport en commun, à savoir le train. Et à ce propos-là, permettez-moi aussi de vous donner un exemple concret de la ligne Strasbourg-Lauterbourg qui va aujourd'hui jusqu'à Wörth. Et nous avons convenu avec nos partenaires du Bade-Wurtemberg, cette fois-ci, mais aussi de la Rhénanie-Palatinat, parce qu'ils sont en première ligne au niveau des travaux d'aménagement qu'il y a lieu de faire en gare de Wörth. Donc, cette ligne ira à terme d'ici 2027-2028 jusqu'à Karlsruhe. Donc, et on sait très bien qu'à Karlsruhe, il y a un bassin d'emploi qui est fort prisé. Donc, tout cela relève tout simplement d'une politique éco-responsable également. Quelles sont les difficultés que vous avez rencontrées pour la mise en place de ce projet? Alors, c'est une question fort intéressante et avec le recul, oui, on s'aperçoit qu'il y a une certaine complexité. Alors, je ne voudrais pas parler de difficultés ou d'obstacles parce que là où il y a une volonté, il y a forcément une solution. Et des complexités, nous en avons rencontré énormément et nous avons beaucoup de bonne volonté au sein du groupe. Et croyez-moi, ce n'est pas toujours évident parce que M. Schreiner l'a rappelé tout à l'heure, nous avons non pas une négociation à deux, comme on pourrait le penser, parce que ce sont deux pays, nous avons en réalité une négociation à 5. Et souvent, il est nécessaire que nos partenaires allemands se concertent au préalable parce qu'ils ont des pratiques et des règles et des expériences différentes pour dégager un consensus déjà au sein de leurs 3 Länder pour ensuite revenir vers nous pour que nous puissions ensuite dégager un consensus et une orientation ensemble. Donc, il y a ce premier point qui est un point que nous avons découvert et c'est vrai que ce sont des situations assez inédites. Et puis, bien entendu, il y a aussi le problème de la langue. Vous vous en rendez bien compte aujourd'hui, puisque ce serait tellement plus simple si chacun pouvait comprendre la langue de l'autre et ce serait beaucoup plus pratique et plus rapide, mais c'est vrai que nous sommes souvent obligés de passer par un traducteur pour pouvoir avancer sur des dossiers techniques, une traduction qui n'est pas toujours aisée
et qui n'est pas toujours compris de la même manière, ou du moins on ne leur attribue pas toujours le sens auquel il faudrait leur attribuer. Et puis, il y a aussi, je dirais, un état de maturité qui est totalement différent entre la France et l'Allemagne. Vous le savez que l'Allemagne a une expérience dans l'ouverture à la concurrence depuis 20 ans, donc ils ont un état de maturité qui est totalement différent d'une autre. Et puis aujourd'hui, nous, région Grand Est, on fait partie des pionniers sur le sujet, puisque l'ouverture à la concurrence en France, c'est récent, donc les textes sont récents. La loi L'Homme, elle est relativement récente et la région Grand Est est vraiment pionnière dans le sujet, suivie d'ailleurs par une ou deux autres régions, mais nous sommes vraiment en phase d'expérimentation et je dirais aussi que nous apprenons en avançant, nous apprenons en marchant. Et puis, cette ouverture à la concurrence, nous sommes aussi face à une complexité accrue, puisque nous nous retrouvons dans une situation de difficulté liée à l'état de notre réseau ferroviaire. Donc, encore une fois, je me permets d'en parler parce que cela impacte et impactera ce projet. Donc, pour pouvoir circuler, il faut un réseau ferroviaire en bon état, ce qui n'est pas le cas actuellement, puisque aujourd'hui, le réseau ferroviaire qu'on appelle les lignes de desserte fine, ce sont justement ces réseaux ferroviaires qui servent de support à l'ambitieux projet transfrontalier. Et il faut dire qu'aujourd'hui, ces réseaux subissent un sous-investissement de SNCF et de l'État depuis plusieurs années. Et nous sommes aujourd'hui obligés de remettre ce réseau en état pour pouvoir faire circuler ces trains transfrontaliers Régiolis. Donc là aussi, il a fallu être imaginatif. Comment faire pour remettre ce réseau en état? Donc là aussi, la région Grand Est, elle est pionnière dans ce projet de faire un transfert, de demander un transfert de lignes, donc de réseau ferroviaire, un certain nombre, probablement une dizaine, une quinzaine de lignes, où nous demanderons le transfert de l'État à la région pour pouvoir ensuite mettre en place une procédure spécifique de restauration et de rénovation de ces lignes, donc, dont une grande partie du coût financier sera à la charge de la région parce que malheureusement, nous n'avons pas de budget dédié au niveau français. Une autre question que l'on peut aborder aussi, c'est les ateliers. Donc, les ateliers de maintenance, les ateliers de réparation, c'est un autre exemple concret de cette ouverture à la concurrence qui se pose en France, mais qui ne se pose pas en Allemagne. Parce que là où la concurrence existe déjà, comme dit en Allemagne, on pourrait permettre de laisser les futurs candidats proposer leurs propres ateliers. Alors qu'en France, les candidats franco-français n'ont pas d'atelier, si ce n'est que la SNCF. Donc, pour pouvoir traiter nos candidats sur un pied d'égalité, nous sommes tenus, là aussi, de mettre des ateliers à disposition, donc de construire un certain nombre d'ateliers. Donc, encore une fois, problème français, mais problème qui n'existe plus en Allemagne du fait de ce recul au niveau de l'ouverture à la concurrence. Et l'ouverture à la concurrence a lieu actuellement? L'ouverture à la concurrence, elle est lancée, oui. Nous sommes en phase de lancement d'ouverture à la concurrence. D'abord sur un lot interne qui est un petit peu plus avancé, qui a un petit peu plus de maturité. Et ensuite, tout de suite, suivra le lot transfrontalier qui nécessitera un appel d'ouverture à la concurrence européen. Et puis, si je veux continuer sur les complexités, c'est les complexités administratives et techniques. Donc, techniques déjà, vous savez qu'il faut une fabrication d'un matériel roulant spécifique. Donc, il faut d'abord le construire, il faut le faire homologuer, puisque nous n'avons pas les mêmes normes techniques, nous n'avons pas les mêmes normes de sécurité. Et puis, autre problématique aussi, une fois qu'on met en place les horaires
cadencé, parce que nous voulons ce fameux réseau express européen, comme cela a été annoncé par M. Ross, il faut aussi à ce moment-là pouvoir s'intégrer dans les nœuds ferroviaires de part et d'autre en France et en Allemagne. Donc, en sachant que les réseaux sont déjà très chargés, donc là aussi, il y a des contraintes techniques et puis il faut vraiment trouver les bons créneaux pour pouvoir mettre en place un cadencement. Voilà un petit peu ce que je voulais vous dire au niveau des difficultés, au niveau des complexités que nous avons rencontrées, sans parler de l'achat du matériel roulant, donc la procédure d'achat que M. Schreiner a déjà plus ou moins abordée précédemment. Je reprends la main. Merci beaucoup à Madame Isinger pour vos explications sur le projet et surtout sur la partie négociation du projet et l'ouverture à la concurrence et les problèmes techniques. Justement, c'est l'un des points qui est mentionné au cours d'un projet qui a lieu actuellement, c'est le Connecting Europe Express. Il s'agit d'un train qui est mis en circulation et qui traverse actuellement 26 pays de l'Union européenne, donc presque tous les pays de l'Union européenne. Il arrive après-demain à Paris, donc le 7 octobre, il sera à Paris. Et c'est une campagne de communication qui a été lancée par l'Union européenne pour justement favoriser le train en cette année européenne du rail, puisque je vous rappelle que l'année 2021 a été désignée année européenne du rail pour mettre en place des objectifs en lien avec le Green Deal, justement pour améliorer la part de fret, certes, mais aussi la part de transport de voyageurs sur les rails. Et pour revenir sur ces projets et cette année européenne du rail, je vous propose de passer la main à Madame Depernet-Grunberg qui nous fait le plaisir de participer aujourd'hui à notre webinaire. Donc, Madame Anna Depernet-Grunberg, députée européenne. Merci beaucoup, Anna. Et je vous laisse la parole pour nous expliquer un peu votre rôle en tant que rapporteuse auprès du Parlement européen pour cette année européenne du rail. Oui, merci beaucoup. Alors, tout d'abord, c'est un plaisir de participer à cet échange franco-allemand. Je vais me présenter en quelques mots en français et après, je vais passer en allemand, juste pour ne pas dérouter complètement nos traducteurs et traductrices que je salue au passage. Donc, merci beaucoup, Monsieur Ross et Madame Henriot, aussi Madame Isinger et Monsieur Schreiner, et bien sûr aussi Monsieur Cano, Monsieur Young. Je ne vous connais tous pas encore personnellement, mais il ne saurait tarder. J'ai donc été désignée en 2021 dans le groupe des Verts pour le Parlement pour donc traiter de cette année du rail. Je viens de la politique, on va dire, locale, puisque j'ai fait 10 ans de politique communale en étant élue à Stuttgart. J'ai aussi traité beaucoup de thèmes de transport et j'ai été élue 2019, donc je suis franco-allemande, de mère parisienne et mon père est suisse alémanique. Je suis née à Berlin et voilà. Donc j'ai une partie de ma famille qui habite maintenant dans l'Alsace du Nord, donc très près de Luxembourg. Je connais toutes ces thématiques. Et j'ai une sœur qui habite près de Saint-Louis, donc qui connaît aussi le transfrontalier, plus au sud. Et comme je circule beaucoup en train, je connais donc toutes les difficultés, mais j'ai aussi beaucoup d'espoir en entendant tous ces projets qui se mettent en place. Also da werde ich jetzt auf Deutsch überspringen. Das Europäische Jahr der Schiene, das war im Europaparlament ein sehr spannendes Projekt. Klar, wir sehen, dass wenn wir Klimawandel begegnen wollen, müssen wir im Verkehr vor allem drastisch CO2 reduzieren. Da ist logischerweise die Bahn das Verkehrsmittel Nummer 1. Und wenn wir sehen, dass wir eben in Europa in einem Streifen von circa 30 Kilometer um jede Binnengrenze eigentlich eine sehr, sehr große Bevölkerung, die wohnt, aber die Verkehrssysteme immer wieder noch geplant werden in das Mitte des jeweiligen Nationalstaats, haben wir ja quasi ein Problem. Und das war eins der Ideen, warum ich in den Verhandlungen zum Jahr der Schiene auch gedacht habe, so ein Zug, das habhaft mal tatsächlich über alle Länder fährt, wäre erstens schön, um über Bahnverkehre auch zu sprechen, um sichtbar zu sein, um nicht nur Papiere sozusagen zu produzieren und Ideen, obwohl sie natürlich auch sehr wichtig sind, sondern auch wirklich für die Europäer und Europäerinnen ein Projekt zum Anfassen haben. Und zweitens, und das ist jetzt das, was wir sehen, die Kommission fährt jetzt auch mit diesem Zug über fast alle Länder Europa und auch über die Schweiz, lernt unheimlich viele, weil sie ja
die verschiedenen Vertreter der Verkehrsministerien oder die Bürgermeister alle treffen und die alle mit ihren großen Stimmen der Überzeugung sagen, aber uns fehlt Freiburg-Colmar oder es fehlt Rastatt-Hagenau oder eben an der polnischen Grenze oder der tschechischen Grenze. Und ich denke jetzt auch, dieser Zug, der ermöglicht eine Sichtbarkeit für das Thema Schiene, aber ermöglicht auch, es ist nicht nur Connecting Europe Express, sondern auch ein Express-Lernen quasi von der Kommission über diese ganzen Thematiken, die wir haben. Was sind die technischen Details, sei es in der Ausschreibung, sei es aber auch tatsächlich in der Breite der Schiene oder die Türe, die sich nicht auf den gleichen Seiten öffnen müssen, je nach Länder. Also da lernt die Kommission unheimlich viel. Für mich ganz wichtig war bei diesem Projekt Europäisches Jahr der Schiene auch ein paar habhafte politische Botschaften in diesem Werk reinzubringen. Und das war nicht einfach, weil die Mitgliedsländer eher ja, alles, was gut funktioniert bei der Schiene, feiern wollten. Und ich finde das Feiern auch schön, nicht falsch verstehen. Aber ich denke, wir müssen auch Sachen aussprechen. Wir brauchen Invest in die Bahn, in die Digitalisierung, in das IATMS. Wir brauchen Invest in eine Plattform, damit Menschen ihre Tickets besser buchen können von einem Land in das andere. Und wir haben auch ein bisschen kreativ miteinander mit den anderen Parteien gehirnt und haben uns überlegt, ein Konnektivitätsindex auf europäischer Ebene wäre wirklich etwas Interessantes, dass man sehr wissenschaftlich mit sehr klaren Annahmen auch mal beziffert, wenn eine neue grenzüberschreitende Verbindung entsteht, für wie viele Leute erhöht sich die gesamte Netzwirkung. Und nicht nur, mit wie vielen Passagiere kann man dann in welchem Jahr rechnen, wie es heute beurteilt wird. Also wirklich eine Netzbetrachtung des europäischen Schienenverkehrs, das ist uns sehr wichtig. Und wir haben auch überlegt über ein grünes Label oder sozusagen ein CO2-Label, wenn Produkte mit der Bahn verteilt werden, also im Bereich Güterverkehr, verringert sich ja auch der CO2-Preis sozusagen dieses jeden Produktes. Und ich glaube, heutzutage sind die Konsumenten und Konsumentinnen auch sehr gewollt, so etwas zu erfahren. Das ist sozusagen ein kleiner Push für den Güterverkehr. Genau, also das war sozusagen das Erarbeiten dieses Werkes. Das war natürlich auch mit der Pandemie nicht so einfach, das so schnell auf die Bühne zu bringen, aber es ist jetzt schön, dass es noch in 2021 im Herbst klappen kann. Ich glaube, die Erkenntnisgewinne sind da. Ich glaube, wir haben auch viel Raum in der Presse. Wir konnten jetzt auch mit unserer Vision Nachtzugnetz 2030 wirklich punkten. Ich meine, wenn man wirklich sagt, wir müssen unsere Gewohnheiten verändern, dann sind es große transformative Prozesse und die meisten Leute können sich darunter nicht vorstellen, außer, oh je, das Fliegen wird teurer und wie besuche ich dann oder wie mache ich dann mein Erasmus? Und deswegen wollen wir ja trotzdem, dass die Menschen mobil bleiben und wir müssen also alternative Lösungen. Also das ist sozusagen eine zweite Perspektive, das Grenzüberschreitende in den Grenzregionen. Das ist eher was sehr Wichtiges im Alltag. Meines Erachtens spart es wahrscheinlich auch noch viel mehr CO2, wenn wir da Leute wirklich bewegen können, jeden Tag auf das Auto zu verzichten und auf eine Bahnverbindung zu bringen. Und das andere, das sind sozusagen auch um die Träume der jungen Generation, die sich klimaneutral oder klimaarm bewegen will, trotzdem natürlich auch einen Ausblick zu geben. Genau, das wäre in aller Kürze zu mir und zu diesem Connecting Europe Express und zu dem Jahr der Schiene und gerne auch noch ein paar Fragen, was Sie insbesondere noch interessiert. Ich habe auch noch gerne 10 Minuten hier Zeit, um Rede und Antworten zu. Par rapport au train de nuit, c'est vrai que c'est l'un des plus gros projets actuels au niveau de l'Union européenne. Il y a plusieurs lignes qui doivent réapparaître ou ouvrir tout simplement ces prochaines années. Je pense notamment à la ligne entre Paris et Vienne, donc qui va ouvrir d'ici décembre 2021, mais aussi une autre ligne, la fameuse ligne Paris et Berlin, qui devrait faire son grand retour d'ici 2023. Comment comptez-vous rendre ces lignes vraiment attractives aux yeux du public, puisque c'est vrai que c'est intéressant de prendre le train la nuit pour justement profiter de ce temps de nuit pour voyager, mais c'est vrai que ce n'est pas abordable, par exemple, pour des personnes qui doivent se rendre au travail tous les jours, par exemple, ou à d'autres personnes qui ne partent pas forcément en vacances ou n'ont pas forcément le temps la nuit de se déplacer. Comment faites-vous pour rendre ces lignes attractives au niveau européen ? Alors, on va dire que pour rendre attractif le train de nuit, c'est
presque les mêmes choses que nous avons à faire que pour rendre le train attractif dans sa totalité. Das ist ja so, dass wir tatsächlich, wenn wir die verschiedenen Verkehrsmodi betrachten, ganz objektiv, dass wir sehen, die einen sind besser gefördert als die anderen. Und wir brauchen nur Energietax auf Flugzeuge zu schauen, also Kerosentax gibt es eben nicht. Auch grenzüberschreitend wird auch der Flugverkehr von Mehrwertsteuer befreit und das trifft alles nicht für die Bahn zu. Das heißt, genau im Gegenteil von einer Gemeinwohlökonomie, wo man letztendlich das Gemeinwohl ja eigentlich fördern müsste oder bevorzugen muss, passiert es bei unseren Verkehrsträgern. Die Bahn hat hohe Auflagen, muss für jeden Kilometer Schiene quasi bezahlen und muss tatsächlich hat da keine Unterstützung und das ist etwas, was wir ändern wollen. Ohne das wird logischerweise der Nachtzugverkehr, der ja nicht nur über die Distanz, sondern auch über die Zeit sogar benachteiligt ist, weil manchmal fahren die Züge ja langsam extra, damit die Aufwachzeit auch zu einer richtigen Zeit ist, wird sozusagen doppelt benachteiligt. Und natürlich müssen wir auch schauen, dass die Ausschreibungsverfahren, vor allem im grenzüberschreitenden Bereich, auch vereinfacht werden. Wir haben eine EU-Regelung, aber die wird in jedem Land jeweils anders juristisch umgesetzt. Das ist einfach so, dass unsere staatlichen Verfahren das so einfordern. Und oft haben wir dann eben genau das Problem, dass Verkehrsträger auf der anderen Seite nicht die gleiche Ebene wie auf der anderen Seite. Und dann sehen wir eben genau in dieser deutsch-französischen Region die Probleme, dass man manchmal nicht mehr weiß, ob Grand Est muss mit Berlin reden oder Baden-Württemberg mit Paris und alle reden sie im Kreis und natürlich dann ist auch Rheinland-Pfalz bei dem anderen und vielleicht ist es sogar Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz und Paris. Also irgendwie kommt man da nicht zu Rande und jeder hat eine andere Definition von was ist der Verkehrsträger und wer hat jetzt nun die Ausschreibungsverfahren in der Hand. Und da müssen wir auf jeden Fall besser werden, also wir müssen technisch harmonisieren. Aber wir müssen auch in den Verfahren einfach harmonisieren. Das ist die große Zukunftsaufgabe. Und logischerweise müssen wir auch schauen, und das gilt für den Nachtzug wie für den grenzüberschreitenden Regionen, dass wir die kleinen Missing Links auch baulich wieder voranbringen. Also es gibt manchmal eine kleine Bahnkurve oder eine doppelte Gleise oder eine Brücke, die irgendwo fehlt. Und es kann eine große Netzwirkung haben. Und wenn wir natürlich sehen, wie Lyon-Turin zum Beispiel, wie teuer das ist für die eine Strecke, oder auch Stuttgart 21, da muss man sich jetzt wirklich in Zukunft die Frage stellen, wir müssen jeden Euro so ausgeben, dass tatsächlich die Netzwirkung für viele Menschen die beste Wirkung ist und nicht für sehr wenig Leute quasi ein wenig Minuten gespart wird. Es ist viel wichtiger, ich habe eine gute Verbindung und ich habe gute Umsteigebeziehungen, die sind zuverlässig und ich kann sie jeden Tag nehmen, als es dann zwischen zwei Kapitalen Europas ein paar Minuten gewinne. Also wir müssen einfach diesen Gap überspringen und tatsächlich, ich habe da eine Zahl, dass von den 365 europäische grenzüberschreitende Bahnverbindungen sind heute nur 149 überhaupt betriebsfähig. Das ist der Zustand in Europa und das ist wirklich mit wenig Geld zu machen. Wir haben in dem Regelwerk der Europäischen Union für die Finanzierung, der CEF-Mittel heißt es, dieses Mal leider nicht einen extra Passus reinbekommen für die Missing Links. Es ist dennoch möglich, sie zu finanzieren über CEF-Mittel, aber es ist nicht wie das letzte Mal extra ausgewiesen worden. Ich hoffe aber, und ich hatte auch da sehr gute Gespräche im Connecting Europe Express mit der Kommission, dass wir trotzdem da einen grenzüberschreitenden Pool sozusagen mit guten Argumenten herauskristallisieren können, weil das ist das A und O für bessere grenzüberschreitende Verkehre in Europa. Ce que vous venez de mentionner, c'est exactement la question qui est essentielle pour la partie franco-allemande, mais aussi pour toutes les autres eurorégions et les régions transfrontalières. C'est cette question de financement européen. Vous avez mentionné le CEF, c'est le Connecting Europe Facility. Il s'agit d'un programme de financement au niveau européen. Je résume pour les personnes qui sont un peu perdues. En français, ça prend plus le nom de mécanisme d'interconnexion européen. Donc, ce sont des programmes de financement européens pour financer les infrastructures de transport. Alors, ça concerne majoritairement aujourd'hui les grandes infrastructures, c'est-à-dire les grandes lignes ferroviaires. Et ma question, c'était de savoir, voilà, quels étaient les projets actuellement pour plus les transports ferroviaires, mais au niveau régional, transfrontalier et pas au niveau de Lyon ou Turin ou de grandes lignes que vous avez pu mentionner.
Ja, also das ist eben nicht so klar, weil normalerweise, man sagen, ganz nach der Regel muss man gucken, ob man in diesen großen Korridoren sich befindet, diese TENT. Und da wird man, wenn man genau auf diesen Linien ist, auch gefördert durch die CEF-Mittel. Aber wir haben eben ja auch gemerkt, dass Zubringer zu diesen TENT-Korridore auch gefährdet werden können. Und das ist sozusagen da auch jetzt unsere große Hoffnung, dass durch diesen Connecting Europe Express die DG Move, also die Kommission und die Verkehrsabteilung der Kommission, wenn man so will, genau auch merkt, es macht keinen Sinn, sich nur auf die einen großen Linien zu fokussieren, sondern wir müssen diese Netzwirkung herstellen. Und wir sehen auch das letzte Mal bei dem Call, da waren 110 Millionen waren quasi bereitgestellt für Kofinanzierung für kleine grenzüberschreitende Projekte und man kam überhaupt nicht zu Rande. Es gab sehr viele Projekte, die bereits waren, sofort anzufangen. Man hat es angehoben auf 140 Millionen und das ist im Vergleich zu den großen milliardenschweren Projekten ja nichts und das fördert aber ganze Regionen eben in einem wirtschaftlichen Aufschwung und deswegen müssen wir da besser werden und immer wieder diesen Dialog. Ja, große Kapitale sind wichtig, ein paar Minuten mehr hin und her. Natürlich ist der Nachtzug auch wichtig, das ist ein Zukunftsprojekt als Alternative zum Fliegen, aber für eine CO2-Ersparnis sozusagen im Alltag und die Leute auch abzuholen und tatsächlich auch eine regionale ökonomische Entwicklung zu forcieren, da sind oft kleinere Projekte an den Grenzüberschreitenden das Beste und deswegen auch noch an dieser Stelle danke an die Frau Isinger und den Herrn Schreiner, dass sie sich so ins Detail genau immer wieder in Jour fix treffen, weil wenn wir tatsächlich auch gelungene Beispiele sehen zwischen deutsch-französischer Kooperation, wie das eben funktioniert, da lernen wir jedes Mal und können hoffen, dass wir dann irgendwann mal auch eine Handreichung haben für andere grenzüberschreitende Projekte, wo die Leute vielleicht sich nicht so sehr dahinter klemmen. Aber die deutsch-französische Kooperation ist ja auch etwas, was geschichtlich so wichtig für beide Länder ist, sodass wir quasi diese ganzen Hürden auf uns nehmen und tatsächlich immer wieder die richtigen Schritte tun, die richtigen Menschen an den Tisch bringen und weiter diese Bahnverbindung wollen. Und ich hoffe, die dienen nachher auch beispielhaft für andere Grenzen. Donc, au niveau du Connecting Europe Express, je disais, c'est un train qui va s'arrêter dans 2 jours à Paris. Pour ceux qui habitent dans la région parisienne ou qui passent par Paris ce jour-là, vous pourrez aller voir l'arrêt du train avec plein d'informations sur comment fonctionne le transport ferroviaire transfrontalier au niveau européen. Merci Anna Depenec-Grunberg pour toutes les informations sur les financements actuels européens. Je passe la main tout de suite à Alstom. Alstom qui a construit un train transfrontalier et qui va nous faire une petite présentation de ce train qui a été présenté la première fois le 10 juillet dernier. C'était en Allemagne, dans le Land de Rhénanie-Palatinat, là où se trouve Monsieur Schreiner et Evin Isinger, me semble, était aussi sur place ce jour-là. Donc, je laisse les 2 ingénieurs d'Alstom, Jérôme Young et Cano, Monsieur Cano, nous présenter ce nouveau train transfrontalier. C'est à vous. En sachant qu'il faut mettre en place voilà, une petite présentation PowerPoint, donc ça peut prendre un petit peu plus de temps, donc soyez indulgents s'il vous plaît. Donc, bonjour à toutes et à tous et merci de ce webinaire. Donc, je me présente, Jérôme Young, chef de projet du produit Réjolis sur le site de Reichshofen, donc au sein de la région Grand Est. Sur le site, nous avons donc conçu, développé, produit le train Coradia et Réjolis. On s'appuie sur un site de plus de 750 personnes avec une forte capacité d'ingénierie qui regroupe tous les métiers du ferroviaire. Et sur la petite frise en bas du slide, vous voyez que sur plus de 250 ans d'histoire du site, on s'appuie beaucoup dans le développement des trains régionaux. Je mentionnerai juste, je ne vais pas passer toute la frise, mais je mentionnerai juste les trains régionaux ATER en fin des années 90. Il en a été fait mention un tout petit peu en début de présentation. Et ce sont des trains qui déjà à l'époque circulaient aussi bien sur les réseaux français que allemands. Le train Réjolis, ou en tout cas la gamme Coradia Réjolis,
sur laquelle je vais revenir juste après, et une gamme extrêmement polyvalente qui nous permet également de développer actuellement une solution à train propulsion hydrogène qui serait le premier train français en propulsion hydrogène. Donc, le projet Coradia a été signé avec la SNCF et pour le compte des régions françaises en 2009. On s'appuie aujourd'hui sur une commande de plus de 400 trains et dans le cadre de ce contrat-là a été signé en octobre 2019 une commande spécifique de 30 rames pour la desserte transfrontalière entre la France et l'Allemagne. Donc desserte sur 3 Länder, la Sarre, la Rhénanie-Palatinat et le Bade-Wurtemberg. Et vous voyez sur la gauche les dessertes qui sont aujourd'hui prévues. Alors je fais juste un petit bémol, les dessertes Luxembourg ou en tout cas tout en bas vers la Suisse sont actuellement pas prévues sur ce produit-là, mais pourquoi pas dans un futur proche. Néanmoins, on voit que les dessertes transfrontalières entre la France et l'Allemagne se répartissent sur 7 points frontières pour desservir les différents Länder. 7 points frontières qui ont tous des spécificités et des besoins de validation un peu spécifiques liés aux infrastructures existantes. Néanmoins, le produit, lui, est identique sur ces lignes-là et donc les 30 trains seront tous identiques et permettront ces dessertes. Je vais maintenant passer la parole à Cyril Cano qui va vous présenter un peu plus dans le détail les spécificités techniques de ce produit et les exigences liées à l'opération transfrontalière. Bonjour, je suis Cyril Cano, donc le chef de projet adjoint sur Regiolis et en charge de la partie de validation et homologation de ces 30 trains transfrontaliers. Pour rentrer un peu plus dans les caractéristiques techniques de ce matériel, il s'agit de 4 voitures par train qui peuvent accueillir 203 places assises. Ce type de train est alimenté en bimode, à savoir qu'il peut fonctionner en mode thermique ou bien en mode électrique. Et qu'en mode électrique, il peut accepter 2 types de tension, le 25 kV et le 15 kV, le 15 kV étant la tension que l'on rencontre en Allemagne. La vitesse maximum de ces trains est de 160 km/h et en termes d'aménagement intérieur, donc au-delà de la 2e classe que l'on trouve dans tous les trains, on aura dans cette gamme-là une zone de 1re classe et également des rangements et donc un espace de rangement pour les vélos. Ces trains sont également conformes à la norme STI PMR 2014. Il s'agit donc des spécifications techniques d'interopérabilité européennes, notamment pour les personnes à mobilité réduite. Et donc, ils s'appuient sur les normes de 2014 et qui offrent, par exemple, un espace plus important, notamment dans le toilette, pour les PMR et également donc des déplacements plus faciles à l'intérieur du train pour ces personnes à mobilité réduite. En ce qui concerne les enjeux du projet, ils sont de 2 types. L'idée est donc de compléter la conception des trains existants, notamment dans les versions françaises, par l'intégration du système de signalisation qui correspond à celui de l'Allemagne et la prise en compte de spécifications d'exploitation également en Allemagne et qui ont généré plutôt des modifications techniques au niveau des freins, mais également au niveau des bogies par rapport à la version française que l'on connaît sur la gamme Regiolis. Concernant le planning de développement et d'homologation, les trains transfrontaliers d'Alstom sont aujourd'hui une réalité puisque 2 trains ont été réalisés, donc fabriqués sur notre site de Reichshofen et ont été transférés vers des sites d'essai en Allemagne. Et donc, à ce titre, le train 1 et le train 2 font actuellement des essais de performance dynamique et de performance de freinage donc sur le réseau ferré allemand,
et cela jusqu'à fin 2022. Leurs essais seront complétés par des essais réalisés sur un troisième train qui est actuellement en cours de fabrication sur le site de Reichshofen. Et donc, dont la production va s'étaler jusqu'au début d'année prochaine. Au printemps 2022, nous aurons donc 3 trains d'essai qui circuleront sur le réseau allemand en vue de compléter le dossier d'homologation qui est prévu pour 2023. Et enfin, la livraison des premières rames, elle interviendra début 2024, suivant le planning que l'on a actuellement. Voilà, nous en avons fini pour notre présentation. Et si vous avez des questions, nous sommes tout à fait ouverts à y répondre. Merci beaucoup pour cette présentation donc, du train transfrontalier. C'est un prototype, hein, vous l'avez mentionné, il me semble. Ce train transfrontalier, donc, c'est une nouveauté, ça n'existait pas auparavant, c'est un nouveau projet, donc un train qui pourra être mis en circulation d'ici 2024-2025 pour, si possible, être mis en circulation sur les 7 nouvelles lignes transfrontalières que je vous rappelle, on attend d'ici 2025. Merci beaucoup pour votre je reprends la main et je repasse aussi la parole à Monsieur Schreiner et Madame Isinger pour compléter un peu ces informations sur cette fois-ci plus la mise en place du train et concrètement, qu'est-ce que ça signifie pour les voyageurs, voilà, en termes d'horaire, en termes de planification du train et comment ce train va être mis en place d'ici 2025 pour les premiers éléments que vous pouvez mentionner à ce sujet. Merci beaucoup. Ja, will gerne etwas dazu sagen. Die Firma hat ja das Fahrzeug vorgestellt. Ich möchte mal daran erinnern, dass wir das Fahrzeug gemeinsam, die Prototypen finanziert haben, die Région Grand Est und die 3 deutschen Bundesländer. Außer einem warmen, das ist ja toll, aus Brüssel, Paris und Berlin, haben wir dazu nichts gehört. Geld gab es nicht, obwohl wir auch gemeinsam bei der DG Move waren, die Région Grand Est und ich für die deutschen Vertreter. Das hat die DG Move alles nicht interessiert, denn sie legt ihren Fokus auf die Fernverbindungen und das ist im Fokus auch des Parlaments und daraus resultiert zum Beispiel auch das Projekt eine Verbindung zum Straßburger Flughafen, von Straßburg zum Flughafen Frankfurt, damit die Abgeordneten nicht mehr mit dem Taxi gefahren werden, wie das sehr oft ist. Das ist schon für uns im Regionalverkehr sehr frustrierend, denn wir müssen nicht nur den Prototyp selber bezahlen, wir müssen auch die Mehrkosten, die sich etwa pro Fahrzeug auf 2 Millionen Euro belaufen, um die grenzüberschreitende Technik einzusetzen, müssen wir auch gemeinsam finanzieren. Interreg ist dort nicht das Mittel der Finanzierung. Interreg-Projekt hat andere Aufträge. Also wir bräuchten Geld von der DG Move. Es wird alles über die Langfristprojekte gesprochen, über Rastatt, über Colmar. Das sind Projekte, die laufen vielleicht in 15 Jahren. Aber hier, was 24, 25 laufen soll, dafür gibt es keine Unterstützung. Und das ist das, was Alors, uns... je rappelle que vous avez quand même eu un premier soutien de la part de Interreg, rang supérieur, qui s'élève à 3 millions d'euros. Donc, les fonds européens d'Interreg sur les 380 millions d'euros. Bei 40 Millionen Aufwand, Entschuldigung, ist das ein schmaler Beitrag von Europa. Okay? Also bei 40 Millionen Aufwand, den wir gemeinsam gestemmt haben, ist 3 Millionen nicht das, was das Projekt nun wirklich voranbringt. Das muss man einfach sehen. Und jetzt kommen nochmal 60 Millionen obendrauf, 30 Fahrzeuge à 2 Millionen. Donc, pour avancer le projet, vous pensez avancer le projet avant 2025 ou vous êtes bloqué sur la date de 2025 pour les financements? Vous pensez qu'avec les financements actuels, ce n'est pas possible de mettre en place ce projet d'ici 2025?
Nee, Je ne comprends pas vraiment votre réflexion. Worauf ich hinaus will, ist, dass man A, für den Prototyp keine Förderung bekommen hat und B, für die weitere Umsetzung auch aus Brüssel und aus Paris und aus Berlin keine Förderung bekommt. Und die Umsetzung, die Realisierung der Fahrzeuge kostet pro Fahrzeug nochmal 2 Millionen extra, weil es ein grenzüberschreitendes Fahrzeug ist. Alors, c'est un projet, comme on l'a mentionné avec Anna Depeneg-Grunberg, la question de financement européen est en projet actuellement, elle est en pleine réforme, entre guillemets, puisque le nouveau règlement européen qui date de juillet mentionne justement notamment ces missing links, donc ces lignes qui ne sont pas tout à fait mises en place actuellement, puisqu'il manque des ponts, il manque des infrastructures. Donc, c'est un projet actuellement au niveau européen. J'aimerais vraiment revenir sur l'aspect plus transport, voilà. Qu'est-ce qui est prévu en termes pour les voyageurs? Voilà, qu'est-ce qui est prévu pour les voyageurs, c'est-à-dire en termes d'horaire, en termes de faciliter la mobilité pour cette ligne transfrontalière d'ici 2025. Si peut-être Madame Isinger voudrait nous apporter quelques précisions à ce sujet, ça serait vraiment, ça apporterait beaucoup au débat, je pense. Alors, en termes d'horaire, nous avons effectivement prévu un cadencement à l'heure sur la plupart des lignes transfrontalières et même un horaire à la demi-heure sur la ligne la plus fréquentée, qui est Strasbourg-Offenbourg. Donc, vous l'avez dit, Madame Henriot, en introduction, c'est une ligne qui a beaucoup de succès. Et ce cadencement, l'objectif, c'est vraiment de rendre la ligne attractive pour favoriser le report modal. Néanmoins, j'aimerais moi aussi renforcer la demande de M. Schreiner. Nous avons vraiment besoin de soutien de l'Union européenne parce que le pacte transfrontalier, le seul pacte transfrontalier au niveau de ces trains, c'est 2 millions d'euros par train que nous supportons aujourd'hui. J'aimerais aussi revenir un petit peu sur les missing links que vous avez évoqués, Madame Henriot. Certes, il y a des missing links avec des ponts à rétablir, comme vous l'avez précisé tout à l'heure, mais si le rétablissement de ces nouvelles lignes ou de ces missing links représente vraiment une symbolique très forte au sein de l'espace européen, il nous faut néanmoins prioritairement faire face à court terme à la dégradation du réseau secondaire français pour éviter que ce réseau ne soit le futur missing links de demain. Donc vraiment, le financement, c'est quelque chose d'essentiel pour nous. Et bien entendu, il y a l'aspect ferré, mais j'aimerais aussi évoquer ce que vous avez évoqué en introduction, à savoir le train à haut niveau de service qui partira de Colmar pour aller jusqu'à Breisach. C'est un projet. Oui. Vous voulez dire quelque chose? C'est le bus à haut service, pas le train, le bus oui, à haut service. Vous avez tout à fait raison, c'était un lapsus de ma part. Donc, le bus à haut niveau de service, c'est un projet qui est porté par la région. Colmar est un partenaire cofinanceur, comme d'autres partenaires aussi, mais c'est bien un projet qui est porté par la région, initié et porté par la région. Et ce projet, encore une fois, c'est un projet temporaire pour justement, en vue de rétablir ce missing link ferré, pour donner l'habitude aux usagers de prendre les transports en commun pour se rendre en Allemagne. Et comme on sait que ce projet de Missing Links est un projet de longue haleine et qu'il faut des financements, là aussi, donc pour pallier à l'urgence de la situation et pour que les citoyens de part et d'autre du Rhin aient des possibilités de circulation, c'est un projet qui va être mis en place à partir, donc il est prévu qu'il soit en place à partir de 2023, qui est un projet temporaire et dont le Missing Links, le ferré, prendra le relais. Alors, vous avez annoncé 2028, certes, à voir si nous pouvons respecter les délais de 2028 au regard des contraintes de financement, encore une fois. Alors 2028, c'est la dernière date que j'ai vue lors de mes recherches, mais avant c'était plutôt 2030, après la première étude cofinancée par l'Union européenne qui avait été lancée en 2019, il y avait eu un premier rapport et à l'époque on parlait plus de 2030, donc j'ai vu qu'apparemment la date avait été ravancée un petit peu à 2028. C'est peut-être signe aussi que c'est positif et que vous allez peut-être aussi pouvoir trouver de financement supplémentaire pour mettre en place cette ligne, donc entre Fribourg et Colmar,
Colmar, je répète, qui n'est pas prévu pour 2025, mais plus 2028, donc 2030. On allonge un peu la période en sachant que c'est un peu compliqué. Je comprends bien vos inquiétudes à mettre en place au niveau transfrontalier. Eh bien, je vous remercie pour l'ensemble de ce débat et de ce webinaire consacré au transport ferroviaire transfrontalier. Je rappelle que le projet principal concerne 2025, c'est-à-dire la mise en place de 7 lignes transfrontalières, notamment la ligne entre Metz et Trèves, pour donner un exemple, mais ça concerne aussi plusieurs lignes à Strasbourg, mais aussi à Mulhouse. Donc, 7 lignes au total vont ouvrir normalement d'ici 2025. Ensuite, Fribourg et Colmar d'ici 2028. Donc, la région Grand Est et les partenaires allemands sont très mobilisés, comme vous avez pu l'entendre au cours de ce webinaire, pour mettre en place plus de ferroviaires au niveau transfrontalier. Je les remercie pour avoir pris part au débat et je répète aussi ce qui a été évoqué au niveau européen, donc le règlement qui est essentiel aujourd'hui pour le financement, en tout cas au niveau régional, c'est la réforme du règlement datant de juillet, donc un règlement qui est passé au Parlement européen sur le programme de financement européen, le mécanisme d'interconnexion européen ou Connecting Europe Facility, qui porte le même nom, mais cette fois-ci plus connu des anglophones ou des personnes qui travaillent à Bruxelles régulièrement. Donc, un programme de financement qui, normalement, est beaucoup plus focalisé sur les grandes infrastructures et les grandes lignes ferroviaires transfrontalières, en sachant que le Connecting Europe Facility n'est pas focalisé uniquement sur le transport ferroviaire transfrontalier, mais concerne bien toutes les infrastructures de transport, donc c'est-à-dire également le routier, mais aussi le maritime. Je vous remercie et je repasse la main à Monsieur Ross qui va lancer les débats et prendre aussi toutes les questions que vous pouvez vous poser au sein du public. Merci beaucoup. Vielen Dank, Frau Henriot. Vielen Dank auch an alle Referentinnen und Referenten, die noch hier sind. Nochmal genau, ich fordere Sie dazu auf. Wir haben schon einige Fragen im Chat, wenn Sie noch weitere haben, die gerne zu stellen. Wir haben jetzt noch etwa eine Viertelstunde. Ich glaube, wir haben gesehen, dass auf den verschiedenen Ebenen durchaus unterschiedliche Perspektiven existieren, wie weit wir sind im Fortschritt, im Ausbau der grenzüberschreitenden und des europäischen Zugverkehrs. Das ist etwas, was wir in unserer Studie auf jeden Fall aufgegriffen haben. Die Konflikte, die sich teilweise auch da ergeben zwischen den Grenzregionen, zwischen Hauptstädten und der europäischen Ebene. Ich würde eingangs gerne fragen und darauf zurückkommen. Herr Schreiner, Sie hatten ja im Chat die Fragen eröffnet und gefragt, was das alles denn für den Regionalverkehr bringen könnte. Das würde ich gerne aufgreifen und Sie fragen, Sie sprachen davon, dass Sie in Brüssel vorstellig geworden sind. Wie, und die Frage geht durchaus auch an Frau Isinger, gelingt es Ihnen aus den Grenzregionen heraus in Europa nicht nur Aufmerksamkeit zu bekommen, sondern verstärkt eben auch an die finanziellen Mittel und an die Fördertöpfe, an denen beteiligt zu werden für die grenzüberschreitenden Verbindungen? Also wir arbeiten da immer gemeinsam, weil wir beide Geld brauchen und ohne Geld eben nichts funktioniert. Und das Problem ist, dass das BMVI uns gesagt hat, dass es alles mit den Regionalisierungsmitteln erledigt, was wir natürlich nicht so sehen. Denn als die Regionalisierungsmittel ausgerechnet wurden, da waren die Grenzstrecken gar nicht existent, also sind sie nicht in die Basisberechnung eingeflossen. Das ist ganz einfach. Und wenn die Bundesregierung dann erklärt im Bundestag, dass wir natürlich die Fahrzeuge für den Fernverkehr finanziell unterstützen müssen aus einem europäischen Topf, weil grenzüberschreitende Fahrzeuge teurer sind, dann gilt es mit Sicherheit auch für unsere grenzüberschreitenden Fahrzeuge, die wir hier einsetzen wollen. Und wir können ja jetzt nicht warten. Wir können ja nicht sagen, weil die EU nicht zu Potte kommt und weil die in Berlin und in Paris nicht zu Potte kommen, jetzt machen wir an dem Projekt gar nichts. Wir wollen also 24 fahren und dann müssen wir Lösungen suchen, wie wir das auf den Weg bringen. Und deshalb waren wir gemeinsam bei der DG Move, wir waren gemeinsam bei der DG Regio
die ja die Finanzmittel, sage ich mal, fürs Interreg zur Verfügung stellt. Die Kollegen haben gesagt, gern, sie können ein bisschen was haben, aber Interreg ist nicht der Topf. Und deshalb muss die Kommission und muss das Parlament ansetzen bei der DG Move. Und es muss ein Programm geschaffen werden, denn es gibt ja noch, und das sieht man ja auch im Chat, Wünsche nach anderen Strecken. Aber man muss ja ganz klar mal sagen, wenn unsere 30 Fahrzeuge auf der Schiene sind, bricht die Produktion ab. Dann ist erstmal Ende. Bei der nächsten Produktion beginnen neue Voraussetzungen unter Umständen mit ECTS Level 2 und dieses und jenes, die Dinge, die inzwischen entwickelt werden. Und deshalb ist es so schwierig und deshalb haben wir ja versucht, an der gesamten Ostgrenze der Region Grand Est eine gemeinsame Lösung zu finden, damit wir nicht in diesen Klein-Klein verloren gehen, wo die Fahrzeuge dann nicht zur Verfügung stehen und alle die Dinge, die da sind. Aber die Frau Kollegin kann noch was sagen, wenn sie denkt. Wir müssten noch was sagen dazu. Frau Isinger, ich weiß nicht, ob Sie gerne ergänzen möchten. Non, écoutez, je crois que M. Schreiner a dit l'essentiel. Peut-être juste préciser qu'au niveau des fonds Interreg, nous avons une petite subvention entre 2 et 6 millions d'euros, donc on le saura d'ici peu. Voilà, donc ça ne représente vraiment pas grand-chose. Certes, c'est un geste, mais nous avons besoin de fonds supplémentaires pour pouvoir mettre en œuvre notre projet. Vielen Dank. Dann würde ich gerne auf etwas eingehen, was Herr Schreiner gerade noch mal erwähnte, die Mehrkosten für grenzüberschreitende Züge. Würde da die Frage gerne an die Ingenieure von Alstom stellen. An dieser Stelle noch mal herzlichen Dank für Ihre Präsentation auch und würde Sie gerne fragen, denn das ist oft ein Argument, was man hört aus den Hauptstädten, dass diese Züge eben mit Mehrkosten verbunden sind, dass generell grenzüberschreitende Bahnstrecken natürlich oft Neuinvestitionen in die Infrastruktur benötigen. Vielleicht könnten Sie noch mal darlegen für das Publikum und uns, wie sich diese Mehrkosten erklären und ob das vielleicht in Zukunft etwas ist, was übertragbar ist auf einen weiteren Raum, was nicht mehr spezifisch ist für die Grenzregionen. Oui, alors je vais essayer d'y répondre. Alors, en termes de pourquoi les trains sont plus chers, déjà, je voudrais apporter une précision. Comme je le disais, les 30 trains transfrontaliers s'intègrent dans un contrat beaucoup plus grand de plus de 400 trains que nous avons signé avec la SNCF, en partenariat avec toutes les régions françaises. Donc, quelque part, en termes de coûts d'amortissement, on arrive quand même à mutualiser les coûts de recherche et développement, de conception et de mise au point des trains. Après, effectivement, il y a un surcoût sur ces trains transfrontaliers puisqu'il y a des systèmes de signalisation spécifiques à chacun des pays et en particulier, les systèmes de signalisation entre la France et l'Allemagne ne sont pas les mêmes. Il nous faut donc intégrer ces deux systèmes communs sur la plateforme, qui est donc une spécificité de ce contrat-là. Et en plus, en termes de validation, comme nous l'avons présenté, la validation nous demande de fabriquer 3 trains pour pouvoir couvrir tous les essais demandés aussi bien au niveau français, allemand, européen. Et donc, nous sommes quand même dans une campagne de validation de quasiment 2 ans avec 2 trains qui roulent actuellement sur le réseau allemand et tous ces essais supplémentaires, effectivement, impliquent un surcoût inhérent quelque part aux spécificités de chacun des pays, de chacun des réseaux ferrés pour pouvoir valider et certifier le train. Dann darf ich daran anschließen, danke Ihnen, mit einer sehr spezifischen Frage, die uns Herr Pitzius stellt im Chat. Und zwar fragt er, die Baleine Bleue, ein Zugtyp, habe einen sehr tiefen Einstieg und er fragt, ob die Barrierefreiheit eben, Sie sprachen schon davon, bei den neuen grenzüberschreitenden Regiolis-Zügen verbessert wurde, ob es da einen leichteren Einstieg geben wird. Also ich darf vielleicht dazu was sagen, weil ich das koordiniert habe. Die Bahnsteighöhen in Frankreich sind 55 cm, 55 cm. Das ist auch bei uns im Leben nicht so in Rheinland-Pfalz und in Baden-Württemberg. Deshalb passt es.
In den Knotenbahnhöfen hat der Bund verordnet, dass 76 Zentimeter gebaut werden. Und deshalb kann man ein- und aussteigen. Wir haben heute 55er Züge im Knoten Neustadt. Und wenn jemand dann wirklich mit einem ganz schweren Rollstuhl kommt, ist in jedem Zug eine Rampe. Also insoweit ist das für das Nebennetz das ideale Fahrzeug, weil es auf Bahnsteighöhe für alle Mobilitätseingeschränkten, und wir waren auch in Reichshofen bei den Kollegen mit mobilitätseingeschränkten Personen aus Frankreich, aus Deutschland, Baden-Württemberg, Rheinland-Pfalz und habe dort Verschiedenes ausprobiert. Entschuldigung, ich wollte eine Sache vereinfachen. Ich weiß nicht, Herr Cano und Herr Jung, ob Sie vielleicht ergänzen wollen zu den technischen Spezifizitäten. Non, bah écoutez, je confirme ce qui vient d'être dit. Simplement 2 petites précisions. Donc, les trains sont bien certifiés STI PMR 2014, donc répondent aux dernières normes européennes en vigueur. Et en plus, par rapport à la comparaison faite donc, sur les TER X73 500, les trains Régiolis présentent un emmarchement mobile au niveau des entrées des passagers à mobilité réduite, ce qui rend encore plus facile l'accessibilité à l'intérieur des trains. Dann würde ich vielleicht eine vorletzte Frage nochmal an Frau Isinger und Herr Schreiner richten wollen. Und zwar mit der Frage, die Hoffnung wird immer wieder formuliert, dass in der deutsch-französischen Region in den Fortschritten, die im grenzüberschreitenden Verkehr bisher erzielt werden konnten, die hoffentlich in den kommenden Jahren noch erzielt werden, dass darin Lektionen für andere Grenzregionen in Europa liegen. Frau Depanne-Grunberg sprach es schon an. Es leben 140 Millionen Europäer in den Grenzregionen, je nach Definition natürlich, die potenziell von solchen Zugverbindungen profitieren können. Wie sehr glauben Sie mit der Perspektive aus der deutsch-französischen Grenzregion, dass sich Lektionen und Fortschritte hier übertragen lassen auf andere Regionen Europas? Alors, si les autres régions transfrontalières souhaitent faire du benchmarking au niveau de la région Grand Est, nous sommes bien entendu tout à fait disposés à partager notre expérience, c'est évident. Mais je voudrais simplement dire aussi que ce projet transfrontalier représente pour les citoyens de part et d'autre de nos pays, cela représente une traduction concrète de la politique de mobilité. Tout à l'heure, je voyais quelqu'un qui mettait dans le chat, c'est du blabla, pas à ce propos bien entendu, mais je veux simplement, là vraiment, on est dans une réalité concrète, c'est vraiment une transposition concrète d'une volonté politique de la France, donc de la région Grand Est, des 3 Länder, d'avancer ensemble pour faciliter la mobilité de nos citoyens. Donc, je crois que c'est vraiment ça qu'il faut retenir au niveau de ce challenge, qui est un challenge, qui est un premier challenge. Bien sûr, il y en aura d'autres. C'est un challenge difficile, mais encore une fois, je suis vraiment, vraiment ravie de participer à cette expérience, à ce programme inédit, qui est un programme pluriannuel d'une dizaine d'années, pour découvrir en fait d'autres horizons et pour voir d'autres modalités de travail, pour pouvoir échanger et pour pouvoir s'appuyer les uns les autres sur des expériences vécues pour pouvoir avancer ensemble. Herr Schreiner, mit Ihrer langjährigen Erfahrung möchten Sie noch ergänzen? Sehen Sie da Potenzial für andere europäische Grenzregionen, dass man von diesen langjährigen Erfahrungen zwischen Deutschland und Frankreich profitiert, oder sind die Unterschiede zu groß? Es geht nicht um die Unterschiede wollen wir ja nivellieren, indem wir das ändern, was wir ändern können. Und dann ist es schon interessant zu überlegen, wo muss ich zuerst hingucken, wenn ich sowas anpacke. Und wichtig ist auch zu wissen, welche Probleme haben die Kollegen auf der anderen Seite. Weil es hat ja keinen Zweck, wenn ich mit irgendwelchen Forderungen komme, die die Kollegen überhaupt nicht lösen können. Ja?
Also muss man gucken, wo liegen die Probleme auf der anderen Seite. Wir erklären unseren französischen Partnern, wo wir unsere Probleme haben, und dann versuchen wir, die Dinge zu einem gemeinsamen Projekt zusammenzufügen. Und das kann man, glaube ich, ohne Schwierigkeiten sagen. Bis zum jetzigen Punkt ist uns das gut gelungen. Und wenn es die Pandemie nicht gegeben hätte, wären die Fahrzeuge schon auf der Strecke. Die Firma Alstom hat ihre Arbeit gut gemacht, und wir werden dann im Januar 2024 die Fahrzeuge alle zum Einsatz haben. Da haben wir zwischendrin noch ein paar Hausaufgaben zu lösen, weil, ich habe auch noch ein Beispiel, das ist ganz einfach. In Frankreich wird oft zentral entschieden, wo die Züge halten. Bei uns müssen wir bei jedem Bürgermeister vorturnen, um mit ihm einig zu werden, mit welchen Zügen wir bei ihm halten. Und schon das sind Mentalitätsunterschiede oder Abwicklungsunterschiede, die jeder für sich klären muss. Und wir haben bestimmte Hoffnungen, dass die Kollegen bestimmte Dinge machen, die Kollegen hoffen. Ja? Und wir haben uns zum Beispiel bei der einen Linie verständigt, die wird in Neustadt an die S-Bahn Rhein-Neckar angebunden. Die Lauterburger Linie wird in Straßburg an die RE-Züge nach Basel angebunden. Also da muss man miteinander sprechen und muss gucken, wie man das für den Kunden am sinnvollsten macht. Denn wir machen es ja für den Bürger und nicht aus Selbstbeschäftigung. Dann möchte ich das als Schlusspunkt nehmen, möchte unterstreichen, dass wir bei der DGAP auf jeden Fall in unseren Hintergrundgesprächen, sowohl mit Ihnen jetzt in dem Gespräch, aber auch mit anderen Akteuren der Grenzregion immer den Eindruck gehabt haben, dass das Interesse riesig ist am Ausbau dieser Verbindungen. Ich glaube, es ist im Verlauf der Veranstaltung klar geworden, dass an vielen Stellen und auf vielen Ebenen am Ausbau dieser Verbindungen gebaut wird und verhandelt wird, dass es Unterschiede gibt in den Perspektiven. Wir haben von Frau Depané-Grunenberg, die uns jetzt schon verlassen hat, gehört, dass über solche Projekte wie den Connecting Europe Express, der wie gesagt übermorgen in Paris ankommen wird, eine große Aufmerksamkeit kreiert wurde. Das Thema Nachtzüge und der Zugverkehr generell geht auch im Rahmen des Green Deals und des Kampfes gegen den Klimawandel im Moment sehr prominent durch die Presse. Gleichzeitig haben wir gehört von der Ungeduld, die teilweise existiert, ob der langen Prozesse, die der Ausbau, der Neubau, die Reaktivierung dieser Verbindungen eben doch braucht in der deutsch-französischen Grenzregion, bis hin zu den technischen Details. An dieser Stelle nochmal vielen Dank auch an die Vertreter von Alstom, die eben für diese grenzüberschreitende Verbindungen spezielle Züge entwickeln, wo es dann um solche Details wie Einstiegshöhen geht. Ich möchte mich an dieser Stelle ganz herzlich bedanken bei unseren Referentinnen und Referenten für die spannende Diskussion, bei Frau Henriot für die Moderation. Ich hoffe, dass Sie an dem Thema dranbleiben. Wie gesagt, das Interesse ist groß. Ich glaube, da können noch viele Artikel auch in den kommenden Jahren darüber geschrieben werden. Ich möchte mich beim Publikum bedanken für Ihr Interesse. Möchte Sie noch mal darauf hinweisen, dass wir in dieser Woche auf unserer Website eine Studie zum Thema grenzüberschreitende Mobilität veröffentlichen werden, die viele der Bruchlinien aufnimmt. Und zu allerletzt möchte ich danken unseren Übersetzerinnen, die, glaube ich, eine sehr gute Arbeit geleistet haben, und damit mich verabschieden und Ihnen noch einen schönen Tag wünschen. Tschüss.